Hola amigos de YouTube, estamos en otro video para el canal y este video se trata de mezclando mi colección de slime y este es uno que voy a mezclar, yo lo hice con... bueno, después se los digo y ahora vamos a comenzar. Miren chicos, tan bonito. Ya, y este es el bol que voy a mezclar, no son todos de slime, pero sí tengo. El primero va a ser este foamy que tengo que... Todo el mundo me va a decir que no lo hice, pero sí lo hice. Solo que yo tenía varios foamy y entonces se me secaron toditos y entonces ahora lo guardo todo para poner slime. Y este voy a guardar un pedacito porque me gusta, porque me gusta demasiado. Ya, voy a guardar un pedacito. Solo un pedacito, este pedacito. Este se estira, pero no tanto. Se estira, pero se quiebra. Ya, este es el primero. Ay, no. Ya. Y el segundo que voy a poner es este que estábamos mostrando al principio del video. Y este lo hice con pega blanca y también talco para los pies o para bebé. Y miren esto. Está súper bonito. Ay, no. Voy a guardar un poquito. Este poquito voy a guardar. Este poquito. Ay. Miren chicos. Pero lo malo es que se pega un poquito. Y ahora el otro es este verde que voy a guardar también un poquito. Y este es como una gelatina, pero es un tirapedos. Y también tengo otros dos más, pero luego se las muestro. Voy a poner acá encima del blanco. Ay, no sé porque estoy mezclando todos mis slime. Y ahora tengo este que me compré y viene así en un tapecito y cuesta súper barato. Bueno, este yo lo compré en mi colegio y es como un foamy también me dijeron, solo que se pega un poquito. Miren chicos, suena. Ya voy a guardar un poquito porque no quiero que se haga mucho slime, la mezcla de slime. Ay, chicos, me va a costar un poquito desprenderle la mesa porque se prende un poquito y eso es porque le puse un poco de agua aquí. Miren, y ahora aquí tengo, disculpen por la bulla, que estoy aquí, ahí está mi lorita. Y entonces se ve toda la bulla, y porque vivo en el edificio. Tengo este, que es un tirapedos también, que es como el verde, como este verde. Se estira demasiado. Se escucha. Miren. Es un tirapedos. Solo voy a poner un poquito porque no quiero que se haga mucho. Y además tengo otro amarillo. Miren, esto lo pongo. Aquí, miren, se lo está subiendo el verde, el blanco. Voy a poner para aquí. No me gusta mezclar mi colección de slime. Porque, no sé, amo los slime. Y este es el amarillo, ya saben que es un tirapedos y ya todo. Y ahora voy a dejar un poquito y voy a meter el otro poquito. Ay, perdonen por la bulla. Me siento muy mal por la bulla. Ay, miren cómo va quedando por abajo. No sé cómo se ve. Mi hermano. Ya mezclé esto. Y ahora voy a mezclar este morado. Este es el que le mostré en el anterior video y se veía azul, pero ahora que ya me di cuenta era por la luz que se veía morado, azul. Y entonces acá ya estoy y ya se ve moradito. Voy a poner este pedazo, voy a poner más porque tiene una buena cantidad. Este es foamy moldeable también, el que viene en esta bolsita. Y la compré. ¿Qué hiciste? Se embarró todito de slime. Ya, voy a poner aquí. Esperen un momento que voy a ayudar a mi hermano a quitarse todo el slime. Y chicos, yo ayudé a mi hermano a quitarse todo el slime. Se prendió de este naranja.
porque le puse agua y está un poco prendoso. Y ahora miren, vamos a mezclarlo toditos. Ay, no me da pena. Y el que puse más, y ya. Así que ahorita mi hermano me va a dar un poquito de slime y yo lo comienzo a mezclar. Qué burra que soy. Miren, yo cómo está quedando. Creo que va a quedar un colorcito feito. ¿Saben cuál puse más? De este blanco puse más. Y este está súper rico, ese blanco, porque le eché. O sea, yo después en otro video le voy a enseñar a hacer cómo hacer ese slime de este. Esperen un momento que les voy a pedir un verde de foamy a mi hermano para que no sea tan poquito slime. Esperen un momento, chicos. Ya, chicos, ya me dio mi hermana el foamy también, que tiene brillitos. Tiene brillitos pero no se nota. Es como un verde aqua y ya, vamos a poner media harta. Y ahora vamos a mezclarlo. Esperen, lo voy a sacar de aquí para ponerlo aquí en la mesita. Qué bonito. Creo que se va a hacer un feito color. Porque el verde y el morado se hace como un café. Y entonces va a ser un café clarito, yo creo. Creo que hay más foamy que el slime. Yo creo que este va a ser un tirapedos o algo así. Y además estos tiraperos que ya los mezclé, voy a poner todo esto. Yo le puse crema de afeitar para que sean más crujientes. Y luego estaré haciendo un slime gigante más adelante, pero miren, se estira mucho. Espera, que eso no. Ya. Creo que va a quedar un morado, no lo sé porque le puse más morado. Esperen, le voy a poner más verde. Que me acaba de dar, está acá al lado mío. Y por si acaso el foamy rebota. Yo creo que también debe rebotar. Uy. Sí, rebota. Ay, no me empujé. Ya. Miren, chicos, al final quedó como un marroncito, no sé, porque le eché más verde. Quedó un morado, o sea, se ve morado, pero quedó como un marroncito así. O sea, quedó como un morado pálido así por ahí. Y me estarán preguntando todo el mundo por qué no hay mi intro de YouTube. Porque, no sé, o sea, ya no lo estoy poniendo porque cada rato me salía esa cosa. O sea, yo le ponía la foto del video, pero no me salía la foto, me salía el video de la intro. Y entonces no, decidí sacarla y después descargar otra aplicación para ya ponerle la intro de YouTube verdadera. Es que no le voy a decir el nombre de la aplicación porque después quién me va a meter en lío. Le voy a poner un poco más de naranja, de este naranjito, porque tengo harto. No, verde no, me está queriendo poner más verde, se va a hacer feito. Ya, lo voy a dejar por aquí. Y también le voy a poner un poco de este blanquito. Ya. Miren cómo se ve con el blanco. Le voy a echar también un poquito más de morado para que le dé más color morado. Quedó un gigante slime. Yo nunca he tenido así uno grandote así, tan grande. Mira, aquí se ve el morado, pero lo voy a mezclar más. Uy, qué rico se siente. Huele rico. Ay, huele como a mora, algo así, porque este foamy moldeable huele a mora, algo así. Y ay, está quedando no sé cómo. Está quedando medio durito. Ay, ya no puedo amasarlo. Está muy grande. Espera.
Ay, qué bonito, a mí me encantó. Bueno chicos, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado. Si ha sido así, bueno, denle un buen like y suscribiros. Y no olviden de activar la campanita y dejar un comentario si les gusta este video. Y nos vemos en el próximo video. Adiós. Hasta el próximo video. Lo bonito, yo me quedo con esta cosita jugando una media hora. Adiós, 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 adiós.